الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Frer e ser an Islam, mo remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki pe donn mwa lokazion an se mwa de Rabi'u Thani transmet mesaz din e vre mesaz din. E nou fer dua par baraka Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, Allah Rabbul Alamin donn nou konpreansion dan din, e Allah donn nou tawfiq pou aksepte laverite depi ninport kot sa vini, e Allah donn nou kouraz pou rezet foste depi ninport kot sa li vini. Alhamdulillah, yer, mo'nn fer enn ti explikasion bazan lor lansegnman de Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, pou eklersi sertenn bann pwin ki pe fer aktialite dan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Swit a seki mo'nn dir yer, mo'nn trouv enn video ki'nn paret par Imam Lakia. E mo dir bien, mo remersie li pou sa eklersisman ki li'nn fer la. E li'nn eklersi pwin la ki li'nn dir ki konsernan akida koktel, me kan li'nn dir sa, li pa'nn viz mwa, li pa'nn min mwa. Li'nn dir pou Ahbash. Alor, sa se so deklarasion aster la la. Alor, mwa, seki mo pou dir, Ya Rab, to ziz Imam Hussein Lakia selon seki ena lor so lalev e selon seki ena dan so leker. Amin, ya Rab. E an arab, mo dir, اللهم حاسبه، اللهم حاسبه بما في قلبه وبما على لسانه. Amin, amin, amin. Mo konsider sa koumsi enn mubahala, e inshallah, mo atann rezilta la parski mo pe refer mo ka a Allah Rabbul Alamin, parski seki to'nn dir, sannla nou'nn tande, nou'nn kone, nou'nn konpran, me seki ena dan to leker la, sannla Allah ki kone, e to konn bien Koran ki dir lor la, وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. Alor, mo demann dua, Allah fer hisab pou seki ena dan to leker e pou seki to'nn dir a haute voix. Mo pena nanye pou vinn lor diskision la, parski mo'nn refer ka la a Allah Rabbul Alamin, e mo dir, اللهم حاسبه في الدنيا والآخرة. Dan dunya e dan axirat. Me selman res enn pwin ki to ti bizin eklersi. Si to pa'nn viz mwa kan to pe dir akida koktel, mo remersie twa pou sa. Me selman kestion la reste, ki rezon to ti obzekte kan Akam ti invit mwa pou pran laparol dan program ansam ek Maulana Hashmi, e to ti exize ki Kali Mansour bizin fer roujour e li bizin fer tawba? Me pou ki zafer mo bizin fer roujour? Pou ki zafer mo bizin fer tawba? Sa se enn, mo pe atann repons. E sa koze la inn pase devan Maulana Hashmi, Noorani Mia, plis sa lot dimoun ki ti ansam avek zot la, devan enn prezans pa mwins ki 15 dimoun. Pa mwins ki 15 dimoun. Alor, ankor enn fwa, mo dir Allah Rabbul Alamin, li, li pou pran kont kisannla ki li pe dir, ki li pe mean. Me li kler, li konfirme a 100% ki to ti pe rod, to ti menas, ziska pou fer dezord, pou pran plankar, tousala pou vini, si zame mo pou pran laparol laba. Sa enn. E deziem, ena enn dimoun, Allah kone kisa dimoun la, Allah kone kisa dimoun la, e pou sa dimoun la osi mo pe fer dua. O Allah, to pran kont avek li lor so niyet ki li ena. Dan dunya e dan axirat. Kouma nou'nn sorti program ansam ek Maulana Hashmi, li'nn avoy bann mesaz WhatsApp ki Kani Mansoor pa ankor fer tawba, li pa ankor fer roujour. Me pou ki zafer mo bizin fer tawba, mo bizin fer roujour? Right? Ou pou dir mwa, parski mo'nn soutenir akida Ahbash. Alor, mo met li kler, pa zis pou Imam Hussein Lakia, je m'en fous avek seki Imam Hussein Lakia panse, mo'nn refer mo ka a Allah, mo demann Allah ziz li. Me mo pe met li kler pou tou dimoun. Par so pli gran moufti ki kapav ena, ziska so dernie sounni ki ena, mo met sa kler devan zot tou. A okenn moman mo pa Ahbash. Kifer? Parski mo pa mourid avek bann la, mo pa swiv Imam Shafi'i, mo pa swiv Imam Ash'ari, mo enn Hanafi, e mo swiv Maturidi, e mo mourid Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. Alor, kouma ou dir mwa mo Ahbash? Mo pa mourid avek bann la, mo pa fami avek bann la, e mo pa dan okenn komite avek bann la. E si to demann mwa pli devan, mo Rizvi, mo pou dir twa non, mo pa Rizvi. Si to pou dir mwa mo Barelwi, mo pou dir twa non, mo pa Barelwi. Kifer? Parski mo mourid avek Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. Eski ena kikenn dan pei la kapav dir mwa li'nn deza tann parle Hazrat Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui Qadiri Razvi Barelwi, inn deza sa? Inn deza ena kit lafis par la, inn ekrir Maulana Noorani Siddiqui, Qadiri, Rizvi, Barelwi, Ashrafi, sipa ki ankor tit? Non. Tou dimoun inn konn mo moursid kom Qadiri, Siddiqui Qadiri, alor mo mourid avek li, mo Qadiri, se tou. Mem Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui rahmatullahi alayh. Kisannla Moris, oubien dan dunya antie, inn konn Maulana par Maulana Muhammad Abdul Alim Siddiqui Qadiri Razvi Barelwi? Ena kikenn inn konn li par sa? Non. Inn konn li par Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui Qadiri Mirchi Madani, wi. Me zame mo'nn tann kikenn atas sa mo Rizvi oubien Barelwi. E kan nou pe dir sa, eski sa oule dir ki nou pa kontan Ala Hazrat? Si Maulana Shah Ahmad Noorani avek so nom zame ti ena Rizvi oubien Barelwi, sa ve dir ki li pa ti kontan Ala Hazrat? Maulana Abdul Alim Siddiqui rahmatullahi alayh, avek so nom, si pa ti ena Rizvi, pa ti ena Barelwi, eski sa oule dir ki Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui rahmatullahi alayh pa ti kontan Maulana Ala Hazrat Fazil Barelwi? Non. Alor, si mo moursid avek so nom, li pa'nn met Rizvi Barelwi, mwa, mo bizin apel mwa Barelwi, mo apel mwa Rizvi? Non. Mo respekte bann oulama Barelwi, mo respekte bann oulama ki zot Rizvi, me selman mwa, mo Qadiri. Ki mo ete, mo pou dir twa mo enn mousalman, mo Ahl Sunnah wal Jamaa, e mo pou dir twa mo enn sounni, bref. Se tou. Me selman ena enn zafer ki zot bizin konpran. E pou fer ou konpran sa, mo donn ou lexanp. Si demin enn ghair muqallid gagn enn diskision avek enn Deobandi, ghair muqallid gagn diskision avek Deobandi, e sa ghair muqallid la koumans insilte Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh. Twa, Hussain Lakia e tou so konpagni net, to pou dir sa ler la ki lakoz dimoun la, li'nn gagn diskision avek enn Deobandi, li pe atak Imam Abu Hanifa, li pe maltret Imam Abu Hanifa, li pe insilte Imam Abu Hanifa. Mwa, mo pa dir nanye parski li pa'nn gagn diskision ar mwa, li. Eski to pou dir sa? Eski to pou dir sa? Ah bon? Si ghair muqallid la ti gagn diskision avek twa, li ti pou maltret Imam Abu Hanifa avek twa, lerla to ti pou defann. Samem dimoun, li maltret mem Imam Abu Hanifa, me zis akoz li pa'nn dir sa ar twa, li dir sa avek enn Deobandi, to dir non, mo pa dir nanye, mo res trankil. Me seki vedir to pa sinser avek Imam Abu Hanifa. Exakteman samem. Si seki zot, zot pe dir Ahbash, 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 e ki mwa mo pe defann Ahbash la, zot pe koz manti. Seki mo pe defann, se mo pe defann akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Parski, kan zot pe dir enn kiksoz, e zot pe pran sa pwin la, zot pe atribie li a Ahbash, e apre zot pe atake, me sa pwin la, mo pe trouve ki dan nou prop liv ena li. Alor, kan to pe atak sa pwin la sou pretex pe atak Ahbash, be indirekteman, to pe atak seki ena dan liv Ahlus Sunnah wal Jamaah. To pa pe konpran, to lekip pa pe konpran, e se sa ki mo pe dir, sitan donn koz manti, tawfiq la mem inn anleve. Tawfiq inn anleve, e finalman, kiksoz la kler devan zot, zot pa pe trouv li, zot pa pe konpran li. Mo donn twa lexanp. Mo donn twa lexanp. E tou seki ena pou donn koudme la, e mo met li kler. Kan mo pe reponn, mo pe koze la, mo pa pe inklir okenn dimoun avek mwa. Ni mo fami, ni mo bann pros, ni mo bann kamarad, ni mo bann zelev, ni mo bann oustaz. Personn. Mo pe dir, on my own. Mo zis pe dir zot, si zot kapav reponn mwa, reponn mwa. Me ziska ler mo pa ankor gagn okenn repons pou mo bann pwin, ziska ler mo pa ankor gagn okenn repons pou mo bann argiman. Kan mo'nn dir dan sa liv la, zot fer erer, pena repons. Kan mo'nn dir dan sa liv la, zot fer erer, pena repons. E nou koumanse par twamem. To servi nom Maulana Abdul Azim Siddiqui rahmatullahi alayh, nom Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh, to servi nom Ala Hazrat. Me pourtan, to'nn ekrir Allah, li lor so tronn, e anmemtan, li avek so bann serviter. To'nn ekrir sa nwar sir blan. Me les mo dir twa, mo gagn linpresion se sa akida koktel. Kifer? Allah li so arsh, li lor so arsh, lor so tronn, sa se akida Wahabi, ghair muqallid. E Allah li avek partou, Allah li avek so bann kreatir, sa se akida Deobandi sa. Right? To'nn melanz sa de la ansam avek swadizan akida Sunni, to'nn fer enn koktel, to'nn prezant li la. E les mo dir twa, si mwa mo pa ti atir latansion, ti pou pas, koumadir, pou lansegnman Sunna Jamaat sa. Si mwa mo pa ti pou atir latansion, ti pou pas pou lansegnman Ahlus Sunna wal Jamaa, kan an realite li napa vre. Maulana Shah Abdul Azim Siddiqui rahmatullahi alayhi so liv la. Get enn kou ki Maulana Shah Abdul Azim Siddiqui rahmatullahi alayhi inn ekrir. Li dir twa, اللہ تعالیٰ کی ذات زمان و مکان کی حدود سے بالا ہے۔ Kan nou dir plas e letan, li napa aplike pou Allah Rabbul Alamin. Maulana Shah Abdul Azim Siddiqui rahmatullahi alayhi, so lansegnman nwar sir blan la. E li'nn explik boukou zafer ankor ladan. Alor, Seki twa, avek zot lekip la mem pe dir, mo pe defann akida Ahbash, an realite, mo pe defann akida Ahlus Sunna wal Jamaa. Mo pa kapav aksepte to servi nom mo pir, to servi nom Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui rahmatullahi alayh pou to propaz akida koufr. Sannla, mo pa pou toler sa zame, ariv seki ariv. Mem si tou imam, tou alim, tou dimoun, tou mo bann zelev deles mwa, kit mwa ale, mo pou fer parey kouma sa sahabi ki ti dir, si inn ariv enn dernie lokazion kot bannla pou pas enn lasar lor mo lagorz, si avan zot pas lasar la, si mo kapav dir, transmet Nabi Karim so mesaz, mo kapav dir laverite, mo pou dir laverite avan zot koup mo lagorz. Alor mwa, mo pou azir koumsa. Mo pou azir koumsa. To amenn enn kouto, to met la, si mo kapav dir laverite, mo pou dir apre to trans mo lagorz. Mo pou dir laverite la. Alor, mo espere li kler la, la. Pa vinn dir mwa mo pe defann akida Ahbash. Mo pe defann akida Ahlus Sunna wal Jamaa. Kouma mo pe defann akida Ahlus Sunna wal Jamaa? Lexanp mo donn twa la. Ankor, ena enn trale lexanp. Kan donn koz sa size ki yer mo ti koze enn ti bout, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn personelman dan sak kabar. Zot ti pas sa pou akida Ahlus Sunna wal Jamaa e donn prezant li dan enn tel fason ki samem akida definitif Ahlus Sunna wal Jamaa, samem akida Ala Hazrat. Dayer, donn dir, Ala Hazrat inn ansegn sa. Donn fatige dir. Kan dernie ler inn montre lot fas, donn kalme. Me les mo donn twa ankor prev. Les mo donn twa ankor enn prev. Lot zour la, mo'nn sit Ala Hazrat so liv, Malfouzat. Zordi, mo pe donn twa enn lot. E mo ena ankor. Mo ena ankor. Ankor enn fwa, Hazrat Maulana Mufti Muhammad Shariful Haq Amjadi, Quddisa Sirrahu. E li ti dan liniversite kot Maulana Haroun e plizier Morisien inn aprann. Sabiq Sadr Shu'ba-e-Ifta, Al-Jamiatul Ashrafiya, Mubarakpur, Azamgarh, UP. E kouma mo ti dir yer, si mo pa tronpe, Maulana Haroun so ustad sa. Get ki li'nn dir mwa la. Premie volim, paz 406. Premie volim, paz 406. Li dir mwa, konsernan sa zafer, kestion poze dan kabar, Rasoulullah vini oubien pa vini. Li dir, ek to ye hai, li dir ou ena trwa posibilite, trwa interpretasion. Li dir, ایک تو یہ کہ قبر سے گنبد خضرا تک کے ساری حجابات اٹھا دیے جائیں گے اور مردہ جمال جہاں آرا سے مشرف ہوگا۔ اب نکیرین حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر کے پوچھیں گے۔ دوسری توجیہ یہ ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ مبارک نکیرین کے پاس ہوگی، اس کی طرف اشارہ کر کے پوچھیں گے۔ ٹروازیم، تیسری توجیہ یہ کی ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لاتے ہیں۔ Trwa interpretasion. Apre li dir, get enn kou, mo dir sa piblik la, ou ki bizin zize la, la, la. Ou ki bizin zize pou konpran kot laverite la ete. Mwa ki pe dir laverite la, oubien bannla ki pe dir laverite la? Mwa ki pe kasiet laverite, oubien bannla ki pe touf laverite la, la? Get laverite la kot li ete. مگر ان تینوں میں سے کوئی قطعی نہیں۔ Dan sa trwa la, pena nanye ki definitif. Kan enn kiksoz li pa definitif, to fer sa vinn akida fondamantal Ahlus Sunnah wal Jamaa. Lor ki ground? Ki drwa to ena pou fer sa la, la? Kan Mufti Sunnat Jamaat pe dir, pena nanye kat'i ladan, کہ ان میں سے کسی کا انکار کرنے والا کافر و مرتد گمراہ ہو۔ Li dir twa, li pa enn zafer konfirme ki si enn dimoun pa krwar ladan, li pou konsidere kafir, oubien li pou konsidere, kouma dir, andeor Ahlus Sunnah wal Jamaah. Non? Get ki li'nn dir la, la, la. Mufti Sharif ul Haq Amjadi inn devwal laverite la. Li dir twa, واعظین اپنا بازار چمکانے کے لیے وعظوں میں تیسرے احتمال کو زور و شور کے ساتھ بیان کرتے ہیں کہ گویا یہی قطعی یقینی ہے۔ Dir twa sa bann dimoun orater, bann ki fer kozri, bann muqarrir, kouma nou dir, pou, kouma dir, pou fer sansasion, zot apiy lor la, finalman, dimoun al krwar ki samem, kouma dir, esansiel la, e samem yaqini la, samem, kouma dir, definitif la, la. Kan an realite, li'nn dir twa, pena nanye definitif ladan la. Sa ki ve dir la? Ahbash. Ahbash. Seki to pe atribie a Ahbash la, la, be ena sa dan to prop liv la. Si to pe kondann bann la indirekteman, to pe kondann sa. Ou pe konpran, bann frer, bann ser, si ou pe, sou pretex ou pe reponn Ahbash, mo pena nanye a fer avek bann la, la, mwa. Non. Mo pa mourid avek bann la, mwa. Mo pa manm avek bann la, mwa. Me ou pe al koz enn pwin ki dan nou prop liv ena. Si to pe dir li laba pa bon, be seki ve dir isi la osi pa pou bon. Pe konpran ki mo pe dir la? Alor, li'nn dir nou la. گویا یہی قطعی یقینی ہے اور دوسرے احتمالات باطل۔ Awam, get ki li dir. Bann waizin, bann muqarririn, bann ki fer kozri, pou fer sansasion, donn apiy lor la, lor sa trwaziem la ki Rasoulillah vini, Rasoulillah vini. Finalman, piblik li, letan li tann sa, li al krwar ki samem, kouma dir, definitif la, la. Alor, li dir, اور دوسرے احتمالات باطل. E piblik la al krwar bann lezot explikasion, oubien bann lezot interpretasion ena fos. Li krwar zis sa trwaziem la ki vre la, la. عوام واعظوں سے سن سن کر اس کو قطعی سمجھنے لگے ہیں۔ سمجھ لگے ہیں la, la. Dir piblik ki tann bann orater koze, koze, finalman, zot al pran sa pou samem, kouma dir, akida la, la, kan an realite, li napa vre. Li'nn fer ankor lezot explikasion ankor la, li. Me li'nn fini met li kler, sa pwin la, la, ki dan sa trwa la, pena nanye ki definitif. Pena nanye ki qat'i. Kan li pa qat'i, li pa definitif, me kouma to kapav fer sa vinn akida fondamantal Sunna Jamaat, ki enn dimoun, si li pa krwar ladan, to met li andeor Sunna Jamaat? E dayer, li'nn presize, si enn dimoun pa krwar ladan, nou pa pou met li andeor Sunna Jamaat, nou pa pou dir kafir, nou pa pou dir fatwa kont li, la, la, la. Mo'nn donn twa de, Ala Hazrat premie, plis sannla. Mo ena ankor de referans. E de referans so, mo ankor ena. Ay. Answit, kan mo pe dir, mo pe defann akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yer mo ti sit sa. To kone kisannla sa? Se inn pibliye par World Islamic Mission. Kan nou dir WIM, World Islamic Mission, sa ki vinn dan latet? Imam Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. To servi sa platform la pou to propaz akida ki, lorsque Adam alayhi salam comit le péché, me to pe blam kisannla la? To pe dir sa fos akida la, sou platform WIM. E WIM reprezant Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. Me to pa pe blam mo pir la? Eski mo bizin permet kikenn blam mo pir? Zame mo pou aksepte sa. Zame mo pou aksepte kikenn servi nom mo pir pou propaz akida koufr. Non. Pa pou aksepte sa. Si, kouma dir, zot donn anvi les sa pase, ok, sa zot zafer, me mo rapel zot ki zour Kiamat, nou pou fer fas nou pir o murshid. E lerla nou pou gete kisannla inn bafwe so lansegnman e kisannla inn defann li. Sa se akida Ahlus Sunnah wal Jamaah ki'nn fose sou nom World Islamic Mission. Right. Enn trwaziem zafer. Donn sote pile Lamakan, Lamakan, Lamakan. Pou to informasion, Mwa, mo ti zwenn Maulana Hashmi e devan Maulana Noorani, e plis sa lot dimoun la, an prezans pa mwins ki 15 dimoun. Sa pwin la inn leve, mo'nn dir ki zot pe dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn al dan Lamakan. Lamakan, se pa enn plas. Right? Maulana Hashmi pe get mwa. Ler mo dir li, be Hazrat, be dimoun pa pe konpran sa, zot pe pran Lamakan pou pa, lemo plas pa aplike pou sa. Me pli devan, Ala Hazrat pe dir, وہ خدا، یہ نبی ہے جن کا ہے یہ مکان، وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں۔ Maulana Hashmi nek get mwa koumsa. Dir mwa, صحیح فرمایا آپ نے۔ Konpran bien ki mo pe dir twa la. Maulana Hashmi, صحیح فرمایا آپ نے۔ Lamakan, se enn plas. Ala Hazrat pe dir Lamakan, se enn plas. Parski avan sa, li'nn dir, avan sa, li'nn dir, کوئی لامکان میں گیا نہیں۔ سرِ عرش تخت نشین, enn zafer koumsa. Apre, lerla, li dir, یہ نبی ہے جن کا ہے یہ مکان۔ Savedir, sa Nabi ki'nn ariv lor Lamakan la, Lamakan la, se enn makan pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Par kont, Allah, li exist san plas. وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں۔ Pa'nn konpran Ala Hazrat. E li pa fasil pou konpran Ala Hazrat. Kouma ve dir? Li pa fasil pou konpran Ala Hazrat. Zot anvi mo donn zot lexanp? Ala Hazrat ena enn naat, ena enn fraz li dir ladan. Li dir, تجھ سے کیا جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو۔ Ala Hazrat inn dir sa. ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی۔ Ala Hazrat inn dir sa. Komie dimoun inn konpran? E ki dimoun inn konpran? Seki piblik, ikonpri so, dan panien la, tou ladan la. Seki piblik inn konpran la, inn konpran sa mem. Ki, oh, twa Wahabi, mo pena nanye a fer avek twa e mo pena nanye a fer avek Jannat. Sa mem li dir la. جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو۔ Me eski zot krwar Ala Hazrat pou dir enn zafer koumsa? Kouma Ala Hazrat pou dir mo pena nanye a fer avek Jannat, kan Rasoulullah pe dir demann dua, demann Jannat avek Allah? Kan zot fer dua, demann Jannatul Firdaus. Nabi Karim pe dir demann Jannat. Allah pe dir, mo'nn aste avek bann mu'min zot dibien, zot lavi, بأن لهم الجنة, pou donn zot Jannat. Nou, nou pou dir, eh, mo pa bizin Jannat, mo pena nanye a fer avek Jannat. Ala Hazrat pou dir sa la. Ala Hazrat pou dir sa. Non, zot pa'nn konpran Ala Hazrat so mesaz. Zot pa'nn konpran Ala Hazrat so mesaz. Se, fode to metriz lalang Ourdou bien. E to konpran mindset Ala Hazrat, lerla to pou al konpran ki Ala Hazrat pe dir. E ena ankor koumsa boukou. Mo ena li dan liv, kouma zot mal konpran poem Ala Hazrat, sher Ala Hazrat, naat Ala Hazrat, mal konpran, zot mal explike. E finalman, Ala Hazrat ki blame ladan. Ala Hazrat ki blame ladan. Par nou bann fos interpretasion, nou pe fer maler pou Ala Hazrat. Alor, les mo donn twa lexanp la. Mwa, mo interpretasion. Mo'nn dir twa la, Ala Hazrat inn dir twa, Lamakan, se enn makan, se enn plas. Parski Nabi Karim enn makhlouk, plas aplike pou makhlouk. Allah li Khaliq, plas pa aplike pou Khaliq. Alor, Lamakan, zot inn konpran, pa enn plas. Ah bon, Lamakan pa enn plas. Ki ete alor? Ki ete alor? Kan zot pa'nn konpran, si ou al dan enn pei arab, ou al dir ninport ki alim dan enn pei arab, nek dir li Lamakan. Li pa ki ete sa. Parski li, li pe konpran dapre so langaz Lamakan. Li dir, to pe koz nonsense. Sa se enn term ki bann oulama aziatik inn servi pou explik enn zafer. Pou explik enn zafer. Vreman, mo pa pe anvi explik li pou, koumadir, pe paret, koumadir, mo pe al ouver lizie bann dimoun ki, koumadir, zot lizie ferme, me selman zis pou sa piblik la, mo fer konpran. Nou dir, sa alam la, sa liniver la, kan nou dir alam, tou seki ena apar Allah, alam. Li ena enn pwin komansman, li ena enn pwin lafin. Kan nou pe dir lamakan, nou anvi dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ariv pli ot nivo kot kreatir kapav ale, ki apre sa, nepli ena plas pou kikenn. Nepli ena plas pou kikenn. Par exanp, mo dir mo ena enn kiksoz pou garde la. Kot mo pou kapav gard li la? Mo pou gard li pran depi anba lor sali, lor enn ti oter, lor enn ti oter, li ale mem koumsa, me pli ot kot mo pou ale? Pli ot mo pou ale ziska plafon. Me apre plafon, ou pa pou kapav gard nanye la. Apre plafon la, samem otan distans ki li kapav ale la. Alor, Nabi Karim inn ariv pli ot nivo ki enn kreatir kapav arive. Ki apre sa, nepli ena plas pou kikenn. Right? Alor, inn apel li lamakan parski apre sa, term makan pa pou aplike apre. Inn apel li lamakan. Kan ou demann mwa prev, mo donn twa prev la, la. Al, mo repas liv la. Mo repas liv la, mo donn ou zis text la. Li dir mwa ladan. Li dir mwa, ثم رفعه إلى مكان. Bann ki konpran arab, konpran fraz la. Pou bann ki pa konpran arab, alor, mo dir just too bad. ثم رفعه إلى مكان. Inn servi lemo مكان. لا مكان بعد مكانه. Nabi Karim inn ariv dan enn plas kot apre sa pena plas pou enn lot. بعد مكانه ولا مقام وراء مقامه. Koumadir, apre sa, pena okenn nivo pou enn kikenn. ليكون مشاهدا للكل, pou ki Nabi Karim, kan inn ariv sa nivo la, li kapav get tou seki ena anba. Li trouv tou seki ena anba. Sa se interpretasion lamakan. Liv la, so nom, mo pa pou sit zot. Parski zot deklar tro kone. Zot deklar tro kone, kan an realite, pa enn, pa dizenn bann gran, gran tabi'in, taba'u tabi'in, gran, gran imam, mujtahid, mufassir, zot dir ki enn dimoun kan li aprann dir mo pa kone, se la ki li gagn ilm. Kan enn dimoun li aprann dir mo pa kone, lerla ki li gagn ilm. Otreman, si li deklar koumadir li kone mem, li kone mem, me li pa gagn tawfiq ilm, se seki inn ariv zot. Donk, met dan latet. E dayer, kan zot ti aprann mem, kan zot ti kit Moris pou al aprann kat, sink ansam zot ti ete, ti ena enn dialog koumsa ti deroule. Letan zot ti pe al aprann, zot ti pe dir, zordi dimoun pe koz kalima mansouh, be kan nou fini aprann nou vini la la, be sa, personn pa pou konn kalima mansouh, personn pa pou koz li sa. Savedir zot ti al aprann avek enn niyet ki kan zot pou retourne, koumadir, kalima mansouh plat, li nepli bon nanye. Me Allah Rabbul Alamin, li'nn oule lekontrer de seki zot panse. E to kone twa dan lekip la kisannla ki ti dir sa. To konn bien twa. Imam Hussein Lakia, to konn bien kisannla ti dir sa. To kone twa. Right. Alor, pou termine, les mo dir zot. Mo ena avek mwa enn liv, mo pa pou sit nom liv la, mo pa anvi blam kikenn ankor la mwa. Right? Pou zot pa dir mo pe kree, me mo pe zis met laverite devan zot. E se sa lansegnman Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh. Kan laverite la la, dir li. Laverite la, li la. Laverite la, li la. Li dir mwa, Get enn kou sa parol la. Li dir, set fwa si, enn grav maladi finn frap lor Ayoub alayhis salam mem. Bann ti bebet koumans manz so lekor depi so latet ziska lipie. Ou pe konpran ki linn dir la? Pe koz Ayoub alayhis salam, Allah so Nabi. Linn malad. Telman linn malad, antie so lekor bebet inn koumans manz li. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh. La hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullah. Eski gagn drwa dir sa pou enn Nabi? Eski gagn drwa dir sa? Si to dir mwa koumsa la, gagn drwa, be dime enn Wahabi dir, "Eh, profet so lekor inn pouri dan kabar." Astaghfirullah, astaghfirullah. Lor ki ground to dir, to pe mal dir la? Be profet la vivan, to pe dir mwa bebet inn manz li. Li, profet la, kan inn fini gagn wafat dan kabar, li pe dir inn pouri, twa to pe dir bebet inn manz li kan li vivan mem la. E lor la, inn donn devwar bann zanfan. Inn donn devwar bann zanfan. Kestion inn poze la, ki finn ariv Ayoub? Ki zanfan la, kan inn fini lir pasaz la, be zanfan la, li pou al ekrir sa mem la, li. Ayoub alayhis salam, li ti malad, so lekor ti koumans pouri, bebet ti pe sorti dan so lekor. Astaghfirullah, astaghfirullah. Me pourtan, si nou si ena Bahar Shariat par la, si ena Bahar Shariat, nek chek Bahar Shariat. Nek chek enn kou Bahar Shariat. Kler linn mete ki sa zistwar ki zot rakonte, petet li lakaz kot mwa laba, enn lot okazion nou pou amenn li, chek Bahar Shariat touzour. Bahar Shariat, inn explik li lor so footnote. E dir ou sa zistwar ki zot rakonte, ki bebet ti pe sorti depi dan lekor Ayoub alayhis salam, se enn fos zistwar sa. Allama Ghulam Rasoul Saidi inn rezet sa. Bahar Shariat inn rezet sa. Plizier bann gran, gran oulama inn kondane, inn rezet sa. Right? Me dan liv Sunna Jamaat, ena sa. Alor, kan mo pa pe dakor avek sa, mo vinn Ahbash la, mwa. Ou pe dakor avek sa, ou dir mwa koumsa, a ki Ahbash ki pa dakor avek sa. Seki ve dir, ou dakor avek sa la, ou. Ou dakor avek sa. E kan mo pa pe dakor avek seki ena la, ou dir mwa mo pe soutenir Ahbash la, me Bahar Shariat ki mo fer avek li la? Allama Ghulam Rasoul Saidi ki mo fer avek li la? E ankor bann lezot oulama, pa enn, bann trale bann oulama inn rezet sa resi ki'nn mansione dan sertin bann liv, de dir twa sa se Israiliyat. Zot konpran mem ki ve dir Israiliyat? Zot konpran mem Israiliyat ki ve dir sa? Alor, se sa bann pwin ki depi 10 bann ane pe leve pile, leve pile, leve pile, kouma ou dir enn kiksoz de mal ki bann la inn fer. Zot dir ou to Ahbash, twa. Zot dir ou to pe devann Ahbash, twa. To bizin fer tawba, twa. To bizin fer roujour. Alor, al reflesi aster, kisannla ki bizin fer roujour e kisannla ki bizin fer tawba. Depi yer mo pe dir, ena bann fot ki zot inn fer, nika inn kase, koufr. E kan mo dir nika inn kase, pa zis nika kase la, hein. Si enn dimoun inn dir enn parol de koufr, nika inn kase, hein. Si li'nn fer haj, haj la inn anile. Aster si ena larzan, li bizin reakonpli haj Islam. Met bien dan latet. E si li'nn fer bayat, bayat la inn ale. Wi, bayat la inn ale. Si sa moursid la ankor vivan, li bizin fer tajdid bayat. Si li pa la, li bizin trouv enn lot dimoun, li refer bayat. E si li'nn gagn khilafat, khilafat la osi ale. Parski ou'nn dir enn kiksoz ki mukhrij anil Islam, ou bizin redir kalma retourne, alor ou bizin rearanz tou, redres tou, nika refer, e haj bizin refer, bayat bizin refer, khilafat inn tonbe, si dimoun la inn anvi redonn ou khilafat, li done, otreman ou pa gagn drwa exize. Alor, li grav sa. E tou seki mo pe dir la la, ninport kan, ninport kisannla anvi, nek fer mwa kone, mo fer fotokopi, mo donn ou argiman la, mo donn ou prev la. E si mwa ki pe fer erer, mwa ki pe fer erer, mo dir, mo pran Allah kom mo temwin e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so rahma, mo pe dir, nek fer mwa kone. Nek fer mwa kone, ala la sa, akida to pe dir la fose, sa seki to pe explike la manti, sa seki to pe dir la pa bon, mo retir mo mo, mo retir mo fraz e amenn tou papie ki ena, mo signe. Mo signe, ay, mo arete. Me selman, tan ki laverite la avek mwa la, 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 la. Parski tou sa, seki zot inn ekrir, li la, la. Tou seki zot inn ekrir, li la. Tou seki zot inn ekrir, li la. Bann ti liv, bann ti pamflet, bann ti par isi, par la, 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 li la. Lamazorite ladan, katastrof. Lamazorite ladan, katastrof. Alor, kan seki pa bon ena ladan, mo pa dakor avek sa. Mo vinn Ahbash. Mo redir, zame mo ti Ahbash. Mo enn Mousalman, mo enn Hanafi e mo enn Qadri. Right? Mo respekte tou oulama Ahlus Sunnah wal Jamaa. Mo rekonet bann oulama Ahlus Sunnah wal Jamaa, pe inport ki silsila li ete. Li Razvi, li Barelwi, li Ashrafi, li Qadri, oubien li dan pei Arab, pe inport kot li ete. Li Ahlus Sunnah wal Jamaa, selon sa explikasion ki yer nou'nn done, akida Islam, akida Ahlus Sunnah wal Jamaa, e Muhkamat, e Zanniyat, li ladan la, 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 li an akor avek sa, alor mo aksepte li, li Ahlus Sunnah wal Jamaa, mem ninport ki kouler lapo li ena, ninport ki kouler kourta li mete, ninport ki kouler amama li mete, ninport ki kalite labarb li ena, mo aksepte li Ahlus Sunnah wal Jamaa. Li ena ilm, mo konsider mwa enn zelev pou li. Li form parti parmi bann Ahle Bayt, mo ena respe pou li, parey kouma bann Sahaba Kiram ti ena respe pou bann Ahle Bayt. Mo ena respe pou li. Me kiksoz ki napa bon, li res napa bon. E pwin final. Zot dir ki Khalil Mansour pa dakor Nour. Mo pa'nn trouve dimoun koz manti koumsa. Mo pa'nn trouve. Dimoun koz manti lor Nourdin, e mo redir enn parmi bann rezon ki zot pa'nn gagn tawfik ilm, malgre ki zot ena tou. Zot ena tou, zot ena larzan, zot ena letan, zot ena fasilite, zot ena tou, zot pe vwayaze, pena ler, zot pe al Oumra, zot pe al Lafrans, zot pe al Langleter, zot pe al partou. Zot ena internet, zot ena tou fasilite. Me pa pe benefisie ilm. Zot ena kontak avek bann oulama. Boukou kontak avek bann oulama. Me zot pa pe benefisie avek ilm, enn sel rezon ena. Allah inn ras tawfik. Kifer Allah inn ras tawfik? Parski zot inn koz manti lor nom din, lor nom bann oulama, lor nom bann awliyaullah, lor nom nou pir ou moursid, nou'nn koz manti enn deryer lot, nou'nn ale mem, nou'nn ale mem. Zordi kiksoz la kler, nou pa pe konpran. Ou dir mwa, mo pa dakor Nour? Mo'nn dir yer, ena boukou zournal mo'nn ekrir pou defann akida Nour. Dan nou salam nou lir, "Anta nurullahi fajran." Dan nou salam nou lir, "Anta nurun." Dan nou salam nou lir. To dir mwa pa dakor? Mo dir Nabi Karim Nour. Petet mwa enn parmi bann premie ki'nn sit parol de enn sahabi, Kaab ibn Zuhair, kot li ti dir, "Inna Rasulallahi la nourun yustada'u bihi." Petet enn parmi bann premie ki'nn sit sa lor mikro, petet ou pa ti kone mem sipa sa hadis la existe. To dir, ou dir mwa ou pa krwar dan Nour? Alor mo dir, Nabi Karim Nour. Muhammad Rasulullah Nour. Mo dir, Nabi Karim, li Nourullah. Mo akida sa. Me selman, pou dir nourum min nourillah, mwa, mo pa dakor dir sa. Mo pa pe akiz kikenn, me mwa, personelman, pou mwa, mo pa dakor dir sa. Nourum min nourillah. E mo pe dir sa piblik la osi, li preferab pa dir sa term la, pa servi sa term la. Nourum min nourillah. E si mo pa pe dakor avek nourum min nourillah, si ou pe dir mwa, mo pa Sunna Jamaat, nek met li an ekri. Gagn kouraz, met li an ekri. Ninport kisannla. Sinpleman gagn kouraz, met li an ekri, met ou non. Ki mwa, intel pe dir, to pa Sunna Jamaat, akoz to pa pe dakor pou dir nourum min nourillah. Nek met li an ekri, hein. Fer mwa gagn. Fer mwa gagn li. Kouma mo'nn gagn li, dan lespas 3 minit, mo pou donn ou repons la. Mo pou donn ou repons la. Alor, mo pe dir ou sa, dan sa fason la, pa pou, kouma dir, imilie kikenn, sepa ki, non. Mo pe zis fer ou konpran a ki pwin mo sir mo bann pwin. Mo sir de seki mo pe dir la, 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 la. Mo sir a 100% ki parey kouma mo rekonet aster la, aswar la, mem antie dounia pou vini pou dir mwa non, lazourne la, mo pa pou krwar zame. Pe inport kisannla vinn dir mwa lazourne la, mo pa pou aksepte. Me koumsamem, bann argiman ki mo ena isi, dan sa lasam la, lot kote, dan mo lakaz, tou seki mo'nn lir la, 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 e ou pa pou sanze mwa. Ou pa pou kapav sanz mwa. Ou pa pou kapav sanz mwa. Wi, pou evit diskision, mo kapav ferm mo labous pou enn ti moman, ok. Pou evit diskision. Me selman pa ve dir laverite, mo pa pou dir, hein. Laverite la, mo pou dir mwa. E to pa pou kapav fer mwa aksepte manti. Non. Manti, mo pa pou aksepte zame, e mo pa pou aret dir seki vre. Antie dounia kit mwa, li pa enn problem. Parski, kan mo dir enn kiksoz dan mo nant oubien dan mo drwa, mo sinser ladan. Kan mo dir dounia tchoute, me mo pa pe dir sa zis pou, kouma dir, fer sanson lor mikro la, mwa. Mo pe dir sa depi o fon de mo leker. Right? Kan mo pe dir dounia tchoute to aur kya gham, me vre, mo pena okenn traka, antie dounia kit mwa. Ditou traka mo pena. Me selman, mo pou res avek laverite e mo fer dwa mo mor avek laverite. Allah Rabbul Alamin fer koboul e Allah donn nou tawfik aksepte laverite depi ninport kot sa li vini e rezet foste depi ninport kot sa li vini. E kouma Koran inn dir, seki bon e seki pa bon, vre e manti, li napa egal sa. Mem si seki pa bon la, li boukou, mem seki fos la, li boukou, li napa pou egal seki vre la, li napa pou egal seki bon la. Alor mwa, mo res avek tigin, me seki bon la, mo pa pou res avek boukou ki pa bon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.